Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung miya khe lai thanngmo sal wo 14 November 2022 wo ba Kechi tal ni nougkha salchi broima borsi saisi noi kholpheh noima sal wo arphuh wo keha lama kasolai ou chini Bru rao. Hing khe abo lama kasonai rao khe sbo hing khe abo khe Sakhan Tlangsang, akhe ajang tre Raimoni, ajang jepho Anando Bazar sahka khaohbai ni brouh rao se. Brao khe buktui yo lama kaso hing khe, brao lama kasomo khe Asapara sam ni keha Longdai Mondri, aboro wo se brao lama kasolai ou. Hing khe aboro lama kasomo ni bthaima khe tma ni baoh panda wo hing khe, aboro brao lama ma kasolaimo khe bodei khe se, brao ni para thangsamo ba brao ni para wo souhri ye taoh wo lasing ye pho lama kroi kho khe ong ye tongmo, gari thanngmai ya. Akhe tre lama hamya ong tongmo rao no, akhe tre tini lasing ye pho sorkari bai cheh ya kho khe ong ye tongmo no, daiphri phutha do ye sorkari cheh ni ongthou, sorkari rao bo chini lama no pho, chung no pho pari ye ri ni ongthou hing ye brao keha demand khelaimo se, brao sainglaimo se. Hing khe aboro wo chung nai ye naiha sing khe, abo brao lama kasolaimo ni bsing yo tre keha saphihnai tongphi ou brouh, abo bung khe sbo hing khe, abo tre being ya, abo pho chini Bru no, bung khe keha BJP party ni brouh ong khna, BJP ni leader hing ye khna ou, bini mung khe Sonjit Reang se, Sonjit Reang. Hing khe bo chini mama Sonjit Reang bung kau samo thaiha tong ou, abo kau no khna ye gbangma brouh rao hamya choungpai ha, akhe hamya khe pho no ma tong yag ha, khe chung joto se bini kau no khnathoi yag ya khe ye ma tong ha, khe bung kau samo rao khe, aboro je lama kaso thing yo lama kasonai rao no bung bodei khe saphi ou, CPIM ni gunda rao, Tipra Motha ni gunda rao lama kaso ye tui mi Gochiram Anando Bazar thanngmai ya hing ye abo dei khe bung kau sa ou. Hing khe boro wo bung kau samo dei ong ha sing khe, aboro je lama kaso tongnai rao le, brao le keha politics ni tui ye se aboro brao lama kaso msa, brao le demand khemo se kláisi ya song ha. Hing khe brao le aboro le demand se khephi ou, brao ni maimarma, brao ni lama saingmung, brao ni lama hamya ongnaima no hamri ri yag naima, abo no tui se sorkar no saingphi ou. Hing khe aboro ba brekhe politics ni kau ba hahsoingphi, politics ni kau ba brekhe aro ba souhphaiphi thanng. Abo no se chung taoh wo bchi ni naimo khe. Bo video no ang ya khe nching yo snam ni le choungmo se, arpho somoing slái ya khe ongmo ni bo panda khe snam slái ya tong se. Khe tre pho no gbangma reply rinai tong ha, tre pho no gbangma bo ni kau no tui ye sanai tong ha. Khe brao ni video rao pho no nuhsao ha. Khe ang pho no sisa samchumo tongmo ni bo panda wo ang pho bo video cheha snam phi mi se. Khe abo ni bo panda wo nrao joto no pho video no raisamo chi kathaoh ya jora paisouh ri ye nai ni man bo panda khe nrao joto no pal saingphi ou. Khe phai di taoh le chung salai naigra na. Bo chini mama Sonjit Reang bung kau samo ba gothemo de gothe ya de abo no chung salai naigra na. Hing khe nai di, boro wo chung chini saingmar, chini maimar ni baoh panda wo chung sa thing yo ba lama kaso thing yo je pho no ongthou chung protest khe ha sing khe, aboro wo chung politics ni kau no tuising ye sai man khe ye tongmai ha sing khe ham nai. Tma hing khe bo le joto ni se keha rights tong ou. Chung chini saingmar no saing yag naima joto ni keha rights tong ou. Khe aboro keha politics, keha organisation pho no samung nang ya. Abo le je para ni brouh khaukchi ye tong ha sing khe, je brouh pho abo le lama pho no ma kaso nai, akhe tre protest rao pho no ma khelai nai. Himba arpho boro wo chung lama kaso thing yo le sisa lama kasolai khe BJP ni brouh, CPIM ni brouh, Tipra Motha ni brouh hing ye aboro wo politics wo tuising ya mani khe ye, chung bodeima jora wo le chung pho loge yo maising ye tong ha sing khe, chung nangkhruh ni se nang ou. Chung aboro wo politics ni kau no tuising ye saya ye tongmai khe ham nai. Khe abo ni baoh panda wo bo chini mama Sonjit Reang no pho ang sisa kau kchaih ni mchuphi ou bo aini channel dei khe ye. Tma hing khe tre buskang rao wo le nung bodei khe kau saya man tongmo khe ham nai. Bodei khe lama kasolaimo, abo deima rao no nung nai ye nuh ye, abo rao no nung party yo khe tuising ye kau ta sa di, politics yo khe tuising ye kau ta sa di. Tma hing khe pah ha zaga wo le politics ni kau no tuising ye samo, party ni kau no tuising ye lamo, abo gothe pai ya. Tma hing khe keha ha wo tong ha sing khe brouh mnusu ni bangma khaukchimo tongmai ou. Aini pho no tongmai ou, nini pho tongmai ou, nini para pho ongmai ou, tre bini para pho ongmai ou. Khe abo deima wo keha maimarma no saing thing yo, aboro wo party ni kau no tuising ye party bai party phehlai rinaima, abo deima rao no nai ye tong ha sing khe bo keha gothe ya ma dei khe ma tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nung pho keha houhgrangmo dei, ang nung no keha respect ri ye kau sa ou, nung no brom tong ye ang kau sa ou. Tma hing khe nung keha BJP ni leader tong ha sing khe, nung simo rungmo pho no tongnai, khe lekha pora ni brouh pho no ongnai. Khe abo ni baoh panda wo je khe ongphi tong pho, sasaoh ni dopha wo tma khaukchi ye tong, sasaoh ni dopha wo tma no chuhmo, tma no samung nang ye tong, abo no se skang wo nai ni nang ou. Party le je pho no khepai tong di, BJP de khe nai, Tipra Motha de khe nai, CPIM de khe nai, abo je jan jan ni mchumo. Arpho jati hampanda ni baoh panda wo, dopha hampanda ni baoh panda wo khe ye, chung joto nangkhruh soing ni nang ou, support khe khruhlai ni nang ou, sakhruh soinglai ni nang ou. Abo ong khe se chung chini dopha wo tre buskang wo haba kalai mai nai. Nung sasaoh wo le tma no choung ye sa ha le si ya, nungba positive no choung de sa ha, negative no choung de sa ha, Abo nini bkha choungmo kau rao no le chung khnabu khna ya, sibu sising ya khe chung srai khe le si ya, nung bagra bu sa khnari ya ong khe. Khe are ong pho, nung kaham baoh ye sa pho, hamya baoh ye sa pho, sisa taohsa choungsouh ye sa di, tre buskang rao wo le. Bodei khe ye mungha politics wo bulsing yama kau rao, politics wo mungha pho bulsing yagnaima kroi khe naima samung rao wo le, politics bai abo no bulsing ri ye le kau sa yama ni tong ha sing khe, bari khe ye ham nai. Bo se are khe nungba uaingsa no kri de, abo dei khe kau ma sa le si ya, aro BJP party office wo de uaingsa bai sisa chakruh yag de abo dei khe sama tong le si ya. Arpho, tre buskang rao le bodei khe kau ta sa di, aboro le kau uaingsa bai side dei khe nung saphi no announce khe phi tong ou, kaham khe sa khnari phi tong ou. Kau uaingsa sa ni krungma khe no sa ye hoih ha, kau uaingsa samaimo suh le Kaubru le sa de samai samai ya, abo buju mai ya ong tong ou nung no. Khe arpho mama nung uaingsouhmo bai khe ye tre buskang rao le bodei khe kau ta sa di, bo no ang nung no sisa kchaih ni mchumo. Tma hing khe pah zaga wo politics bai ongpai ya, politics ni samung pai ya, non government organisation hing tong ou, politics hing tong ou, sorkar hing ye tong ou, pah ha ni samung juda juda se. Khe are mi pah zaga wo politics bai khe kau ta sa di. Jeba party khe ye tong pho, sasaoh ni dopha ham panda, khe sasaoh ni para, sasaoh ni jati ham panda ni baoh ye se samung tang nai nang ou. Miya khe yo je nung kau samo rao le khna ye mchi ye nai ha sing khe, aro nini BJP ni brouh rao pho se gingsa pai ye pah Tipra Motha hahpai thanngma ni kau dei khe se khna tong ou. Khe are mi, abo dei khe ong tha sing khe le bara se kaham kau se mama, nung abo dei khe sasa ye, skleih ye, gingsa ri ye pah ha Tipra Motha khaihri pai mai khe nini party no a BJP tongnai rao no. Abo dei khe le bari kaham kau se, arpho chung khna ye je aboro nini kau no khnanai rao le sisa gothe yag ya khe ye no khna ye thanng ha. Khe abo nung positive choung ye de kaham baoh de sa, hamya baoh de sa ha, ma no choung ye sa ha, abo bu chung mchisouh ya khe, chung taoh nini kau no khnamo ni jora wo le, taoh jora wo le nung no hamya dei khe no ma tong ye tong ha. Khe nung chung no sa ye mchiri ni mchumo rao tong ha sing khe, nung chung no reply rimai nai, nung video dei khe ong pho ba je dei pho nung chung no sa ye khnari mai nai, nung tma no choung ye abo kau sa mi, abo rao no nung sa ye khnari mai mi ha sing khe, nini sahka pho no chung bari khe khakchang nai, kaham baoh ye sa pho, hamya baoh ye sa pho, abo mungha matter ya, arpho nung sa ye abo no saspai ye khnari mi hing khe, chung joto pho no bari khe ye khakchang ye ma tong nai. Khe phai di taoh wo chung bo chini mama Sanjit Reang bung kau samo no pho sisa khnalai phi naigra na. Tma hing khe nrao choungpai tong khna kau le gbangma saphi ha. Buktima video no tui ye ba kau sa tong ha, bo brouhha ba maha pho si ya choungpai tong khna. Khe abo ni baoh panda taoh no sisa o video clip pho phnuh ye ri nai. A video clip rao nrao skang ni video rao pho nuhpai nang khna, gbangma channel wo upload khe ha. News channel gbangma YouTube channel wo se upload le khe ha, nrao nai nuhpai nang khna arpho. Aini channel che pho chih tre waiha nrao naisnam phi naigra di, nrao taoh wo pho nuh ya kho ong ye tong mi ha sing khe. Khe phai di taoh wo chung video clip nai ri naigra na, khe nrao abo video clip nai naigra di. তাই আজকে আপনারা দেখুন, এইখানে এই যে আমাদের লংতরাই মন্দিরের সামনে সিপিএম এর গুন্ডা বাহিনী এবং ত্রিপুরা লাল মথার এবং ত্রিপুরা মথার নামে আজকে রাস্তা রোকো আন্দোলন করেছেন। আজকে বিশ্রাম বাজার, আজকে সোমবার, বাজার ছিল, বাজার হাট আগে চলার কথা, কিন্তু আজকে হঠাৎ করে সকাল 6টার থেকে কিছু ত্রিপুরার মথার নামে এবং এখানে কি করছেন, ত্রিপুরা মথারা নাম দেই নাই, পাবলিকের দাবি বলে সব সিপিএম এর সন্তান এইখানে হঠাৎ করে আন্দোলন করে বসলো। আজকে রাস্তা বন্ধ হয়ে গেছে, দশটা বাজারে ব্যবসায়ীরা বিশ্রাম বাজারে যেতে পারেনি। Khe taoh le nrao video clip rao srai srai nai ye nuhmai nang khna, chini mama Sanjit Reang bung brekhe kau sa, abo rao no nrao kaham khe khna ye mchi mai nai, nrao kau wo hingsa mchi mi ha sing khe nrao kaham khe mchi nai. Khe nrao mchi ye nai di, nrao sasaoh wo choung ye nai di. Khe nrao choungpai ye, nrao le brekhe ye ma tong ya ha, nrao ni je choungmo, bkha wo choungmo comments rao pho nrao ang no comments box wo soi ye siri di. Khe tini ni video le bo no, bo asuh ang kau sa phai thing rao wo ang masuh kau sa kromo rao tong ha sing khe, ba nrao masuh khnathao ya khe ye ongmo kau rao khna mi ha sing khe nrao no khoma khe lai di. Khe tre nrao bo video no tui ye nrao le brekhe ma tong ya ha, khe tre chini mama Sanjit Reang kau samo no nrao le brekhe ye khna ye, nrao ni bkha wo le brekhe choungphi ha, abo joto suh rao no pho nrao ano comments box wo khe ye comments dei khe siri mai khe ham nai. Khe tre channel no pho nrao subscribe khe khong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chumo video rao nrao buskang pho nuhsao phi mai nai baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.